lamet hello khei achithi khei kereng ver nangji pu ajok khei achithi kirim tekang abangphu lamet pu guru longkam teron karliarni pache tondun si karbi lamet amai aru kedo anpen prekjam adi malong karlitang longkam teron akumlina long bongkrok bongchin milur mithek pen chardom chardi ponsi ingdeng crazy lamet guru longkam teron aphan kachiki mosai dengpon Lasonsi karbi lamet amai khironi aro hin penta lamet akuru mate karbi lamet amai kecheng si amai phu karlitang longkam teron ingdeng crazy karliani kachiki mosai dengpon Bangso kachikimo amai along karbi lamet amai tiripi amai klembang ramsing thangcho lapen khironi aro amai klembang atum chetongdun kachetongdun kaddu kawe klembang atum pen kachikimo along hirjume chahangpon lamet guru alang liphan kowe bikron abanta pc beng ditpon la anpata horlang hortheta pipa jirpon Lason thak thaksi karbi lamet amai dongmukak aro hinten kachiki modun karbi lamet amai dongmukak aro atum chepatir biponsi ingdeng crazy lamet guru longkam teron aphan kachiki mopon karbi lamet amai aro amai phu robindra rongpia hinpen kechari pon bangso kachiki mo amai along kongchun bang dorsing terang ahin pensi kachopha pon aluhi atuma phan kachini pon bangso amai along guru longkam teron amhora bangke sahem along tin alongta Kitar Ponji akinang sotlupusi thanpon Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron aluhi sarpo aman pen kachetongdun bangso mayalong Dokmoka Cooperative Lemsa Chairman Rajen Rongpi lapen Lunsepo Sukur Singh Rongpi Lamet Guru Longkam Teron asopo Probhat Teron Mahamaya MEC Lunsing Teron atum pen danglok pinnang an khai jutang kaching hon akorte ingjir lapen manping kedo abang phu abang piatum chetongdun si mesen pen kachiki moasai pachun pon Ingkora sirkep aru acik lo musik acik lo longkang teron kali ani indeng crazy lo kejo lo la sipini athak mane diri ame ben instruction mane naping khara teng kan si aro tinta kalau nangi tu jenil tu nada muka kata cepat rusi ini kalon dulu si Madam itu paan mah sayang tengki teng nanti motor dah meme apen atau kita saya ke om pen masih angdeng program kon item yang kon kita lo kita mela ada akum lima long kirim kilo apen milur mete kaisi ada akum kulo halapu karbi lamet amai nihang donsuri longri amai atum kacepatir pilapen karbi lamet amai tarkong aklam aro atum akera pen nirja aklam arnam langpi along crazy angdeng karlitang lamet guru longkam teron aphan kachiki mosai kedeng pon bangso amai along karbi lamet amai nihang donsuri longri amai abarim amai phu lunse timung pen japonsi lamet guru longkam teron aphan kachiki mo amhor along mir alek arwak ponsi milor mir chebat ponlo Mayalong aluhi sarpo aman pen Borjan MEC Surjo Rongpar Chitong Dun Anparta aluhi aman pen abarim Karbianglong Autonomous Council Speaker Long Kitimung Padmasri Dhaneswar Inti Humsing Be lapen Pinang an Lamet po Lamet pi atum Chitong Dun Lamet Guru Longkam Teron Akai Alamo Lunse Timung pensi Tokjir Klardak pen Than Pajir mi pono Asoy kemiyahut Padmasri Dhaneswar Inti aphan aman ping pen archo ponlo lapen lason thak thaksi GTV Dance India Dance Along Little James Season 5 along ke haidun Nabajit Narjari aphanta archo ponlo News Report Karbi Anglong Live